Ma vaffanculo ogni tanto m'aggancio. E beh Alessà. A bi ses? Vaffanculo. Metti in tiro. Cala. Ok, blocca. Antò! Blocca pure. Ci sei Antò? Ok. Vai. Così è diversa. E le mani calde ce le ho. È già qualcosa perché si blocca il sangue, quindi si prende anche col gelato.